catatan pelajaran yang lepas. Ringkasannya boleh dibacakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tadi dah Asmaul Husna ya, kita teruskan je. Alhamdulillahilladzi ahad al-fardus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فاغفر لي يا الله فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. تقبل الله منا منكم تقبل ya Karim. Alhamdulillah, Alhamdulillah dengan izin Allah bertemu lagi kita di alam maya dalam mengisi jiwa kita dengan satu tajuk yakni mengenali sifat-sifat orang munafik di dalam Al-Quran. Ya, sifat-sifat orang munafik di dalam Al-Quran. Apabila kita bincang-bincang tentang sifat-sifat orang munafik ini, Al-Quran bukan hanya membongkar tanda-tanda orang munafik, bukan sekedar tahu saja, tetapi untuk kita bermuhasabah. Jangan sampai ada ciri-ciri itu dalam diri kita. Jadi bila kita nak tahu, adalah pertama sekali dan utama sekali, jangan sampai di antara tanda-tanda itu, rupanya ada beberapa tanda itu di dalam diri kita. Wal'iyadzubillah. Dan apabila ada tanda-tanda tersebut, cepat-cepatlah kita meninggalkan sifat itu, menghapuskan sifat itu dengan taubat, dengan cara-cara yang membuat kita untuk keluar daripada posisi kemunafikan itu menuju kepada posisi orang-orang yang bersih hatinya, mutatahirin, ya, tawabin, mukhlasin, agar supaya bila terjadi sesuatu yang dinamakan kematian, tidaklah kita membawa tanda itu sampai menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah lindungi kita daripada sifat-sifat tersebut. Baik, tolong baca ringkasan sedikit, Fariza, pelajaran yang O- lepas. Okey, Tandanya pertama, Ustazah menerangkan sifat-sifat orang munafik yang digambarkan dalam Al-Quran. Tajuk besar mengaku, pertama mengaku beriman, beriman, kedua mengakui kebaikan, ketiga, mengakui kebaikan. ya, yang tajuk yang Ustazah nak bincang uh, sekarang ni. Minggu lepas Ustazah dah bincang mengaku beriman. Tajuk pertama. Sekarang Yang kedua mengakui kebaikan atau kebenaran. Yang ketiga menipu. Sifat-sifat orang munafik yang digambarkan dalam Al-Quran. mengi- me- mengaku, mengakui bahwa dia baiklah ya. Itu sudah ada ayatnya belum? Belum. Yang menipu Menipu belum. Baru mengaku beriman.
Oh, mengaku beriman. Surah Al-Baqarah, Ustazah terangkan dalam ayat 130, 131. Surah Ya, Al-Baqarah betul. ayat 8. Lepas tu ayat Mm-mm. 14. Okey. Okey, Ayat baik. 10, ayat 14. Okey, ulang pelan-pelan biar jamaah yang baru hadir hari ini bisa dengar. Okey, sifat-sifat orang munafik yang digambarkan dalam Al-Quran. Pertama, mengaku beriman. Yang kedua, mengakui kebaikan. Yang ketiga, menipu. Minggu lepas kita dah belajar mengaku beriman. Tentang mengaku beriman dalam surah Al-Baqarah 130 hingga 131. Surah Al-Baqarah ayat 8. 130. 131. Tak salah ke dia punya tak dia punya ayat tu? Ustazah, minta maaf Kak Nurul Menjelah Wariza. Ya, Ustazah, untuk mengaku beriman tu, Ustazah kembali kepada ayat Al-Hujurat, ayat 49, ayat 14 hingga 18, di mana dia mengaku beriman, lisannya beriman tapi di hatinya tidak Ya, beriman. ya betul. lisannya Lepas, dia bilang ah, amanah tapi Allah kata jangan cakap amanah, cakaplah ah, aslamna. Kenapa? Sebab imanmu belum masuk dalam hati. hati. Okey, next. Okey, lagi ayat 8 hingga 20. Ayat, ya Ustazah, saya mute kejap. Ayat 8 tu yang kita selalu baca dalam surah Al-Baqarah. Ya, ada tiga golongan ya, Ibu. Wa minan nasi may yaqulu amanna. Mereka berkata mereka itu beriman. Kepada siapa? Billahi bil yaumil akhir. Kemudian Allah kata wa ma hum bimumin. Tak, mereka tak beriman pun. So Allah menafikan pengakuan imannya. Okey? Teruskan Uh, Fariza. ayat 10 Ustazah ayat 10 Ustazah bandingkan dengan surah Kahfi ayat 13. Ha, okey. Zidnahum dengan fazadahum. Baik. Okey, terus Ayat 14. apabila mereka bertemu wa idza qila lahum aminu kama amanan nasu qalu anu'minu kama amanas sufaha. Itu ya. Ya, Ustazah. Mati-mati mengaku beriman. Hari ini apa nak buat apa? Yang mana Ya, satu? ya sambung mengakui kebaikan. Itu yang baru kedua kan? Yang Ya, pertama sudah. betul. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Tanda orang munafik. Maaf Ustazah suruh baca kisah Abdullah bin Salul. Ha, Ustazah nak cerita pasal Abdullah bin Salul. baik, baik, baik. Okey, itu saja ya. Ya. Ha, Eh, ya Ustazah, yang ayat 204 hingga 206 tu Ustazah dengan Anisa ayat 60. 200 204 hingga 206. itu Al-Baqarah. Ya, Nisa ayat 60. Itu belum explain lagi ya. Belum. Okay, standby Ibu. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan dengan surah Al-Baqarah ayat 14. Oh, bukan 14. Ayat 9 sudah selesai ya. Fi qulubihim maradun. Mereka dalam hatinya ada penyakit. Kemudian Allah tambah lagi penyakit itu. Jadi lebih parah ya. Okey, ayat 11 dulu. 11. Ayat 11. Mereka mengakui melakukan kebaikan-kebaikan di muka bumi. Mengakui kebaikan. Okay, yang kedua ni Ibu ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi
apabila dikatakan kepada mereka la tufsidu fil ardi. Jangan melakukan kerusakan di muka bumi. La tufsidu fil ardi. Mereka merespon dengan berkata, innama nahnu muslihun. Innama nahnu muslihun. Lihat itu. Apabila dikatakan jangan merusak. Jangan buat kerusakan. La tufsidu fil ardi. Ibu-ibu janganlah membayangkan merusak perbuatan merusak di bumi itu ya mungkin menebang pohon atau kerusakan yang bersifat fisikal saja. Ya, merusak hutan ya atau membiarkan lingkungan itu kotor ya atau membunuh hewan-hewan yang kita kata liar, merusak alam, bukan. Sebenarnya la tufsidu itu adalah merusak secara total. Merusak secara total. Kalau ada seorang raja, seorang raja, dia mempunyai bandar yang cantik, dibangunnya kota itu dengan megah, ya, diberikan penduduknya bantuan-bantuan. Kira kita tengok negeri itu atau negara yang dia pimpin itu cantik je, elok je. Kita belum boleh berkata negeri itu sedang diperbaiki. Karena misalnya terjadi kejahatan merajalela, ya, kerusakan moral. Misalnya tingkat pembunuhannya tinggi, tingkat bunuh dirinya tinggi, tingkat kerusakan kenakalan remaja tinggi dan tidak ditangani dengan benar, itu masih disebut merusak. Walaupun negeri itu seluruh penduduk mungkin berada pada tahap kehidupan ekonomi yang mapan, yang cukup. Tapi mereka tidak ada mereka ketinggalan. Kalau di bidang pembangunan mereka maju, tapi di bidang kerohanian spiritual mereka mundur. Ya, itu termasuk merusak. Mari saya beri contoh dalam surah Al-Qasas. Surah Al-Qasas. Surah Al-Qasas, surah 28. Ibu-ibu paham yang Ustazah maksud ini? Ya. Kita bagi contoh satu tokoh yang disebutkan dalam Al-Quran nih. Ayat yang di dalam surah Al-Qasas. Lihat ayat 1. Saya akan baca. Surah Al-Qasas nama lainnya surah Musa. Nama lain surah Al-Qasas ialah surah Musa. Karena cerita Nabi Musa cukup komplit di dalam surah Al-Qasas ini. Sudah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tasin mim. Tilka ayatul kitabil mubin. Inilah ayat-ayat Al-Quran yang menjelaskan atau yang penuh dengan kejelasan. Jadi ayat Quran tidak ada yang tidak jelas.
Ya, kalau kita tak faham bukan sebab Quran tak jelas, sebab kita kekurangan alat untuk memahami. Kekurangan ilmu bahasanya, kekurangan ilmu balaghanya, sehingga Quran tu jadi tak jelas. Tapi sebenarnya yang menurunkannya mengatakan sudah jelas. Natlu alaika min naba'i Musa. Natlu alaika min naba'i Musa. Kami menceritakan kepadamu wahai Muhammad, membacakan, iaitu min naba'i Musa, naba Musa, berita tentang Musa. Sebab itu surah ini disebut surat Musa. Min naba'i Musa wa Fir'aun. Min naba'i Musa wa Fir'aun bil haqq, dengan benar. Liqaumi yu'minun, untuk orang-orang yang beriman supaya mereka tahu bagaimana keadaan tokoh yang disebutkan ini adalah Musa dan Fir'aun. Inna Fir'auna ala fil ardi. Sesungguhnya Fir'aun itu ala. Ala ini tinggi, meninggi, sombong dia. Di dunia ini, di muka bumi dia ini, ala fil ardi. Dia kata apa? Ana rabbukumul a'la. Wa ja'ala ahlaha syi'a. Syi'a, apa maksudnya? Wa ja'ala, dan dia Fir'aun menjadikan rakyatnya itu syi'a, berkelompok-kelompok, kasta-kasta. Ya. Ya, golongan ini golongan bangsawan, golongan ini golongan bawahan. Membagi-bagi kasta pada satu-satu masyarakat. Nah, ini adalah satu tindakan apa ini? Sudah nampak tak? Dia membagi ja'ala ahlaha syi'a. Dia mengelompok-ngelompokkan rakyatnya. Ya. Memberikan satu strata sosial yang berbeda pada setiap rakyat itu. Kemudian yastad'ifu ta'ifatan minhum. Dia menindas golongan itu, Bani Israel. Kemudian dia yudhabbihu abna'ahum. Dia menyembelih, membunuh anak-anak lelaki. Wa yastahyi nisa'ahum. Membiarkan anak-anak atau wanita-wanita ini hidup. Sambung. Ayo sambungkan je. Baik, dia menindas hidup dan membiarkan hidup. Ayatnya disambung. Ayatnya. Baik, Ustazah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Wa nuridu an Bukan. terjemahan ke apa, Ustazah? Tidak, saya baru habis sampai pada yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Sambung tutupannya. Nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Saya sedang menerangkan tentang apa? La tufsidu, jangan merusak. Saya membawa ibu-ibu ke surah Al-Qasas nak beri contoh bagaimana tindakan merusak itu. Innahu kana minal mufsidin. Orang yang merusak disebut al-mufsid. So, Fir'aun ini digolongkan oleh Quran sebagai orang-orang yang melakukan kerusakan. So, bagaimana contohnya? Ini contoh-contoh orang yang melakukan kerusakan. Jadi, Fir'aun adalah salah satunya contoh yang disebut oleh Al-Quran. Dia melakukan kerusakan di muka bumi. Walaupun pada waktu itu, negeri Fir'aun cantik. Taman-taman air, kebun-kebun. Ya. Negeri itu elok dari segi luaran. Tapi, subhanallah. Jadi, kita macam hari ini. Hari ini kita lihat satu negara maju, ya, terjadi satu percampuran antara kebatilan dan kebenaran di situ.
Suara kebatilan lebih nyaring dari suara kebenaran. Kalau kita sebut Dubai, semua orang berkata, wah. Gitu kan? Uh, kita melihat bangunan-bangunannya hebat. Ya. Kita melihat negeri itu negeri maju dari satu sisi, tapi dari satu sisi yang lain begitu banyaknya kerusakan. Kerusakan itu bahkan tertutup oleh kemajuan negeri tersebut. Sehingga orang-orang yang melakukan pembangunan, orang-orang yang melakukan satu kerja-kerja untuk memajukan, tidak melihat itu satu kerusakan, tapi kemajuan. Jadi kemajuan dalam kerusakan. Maka orang-orang ini kalau kita kata jangan merusak, dia kata, mana ada kami merusak, kami membangun negeri kami. Innama nahnu muslihun. Kami melakukan banyak kebaikan. Boleh faham ke? Kak Mahiran. Boleh faham ya itu? Jadi jangan melihat daripada segi bangunan yang tinggi, ekonomi yang maju, tapi kekosongan nilai spiritual termasuk adalah kerosakan yang terbesar. Kalau sebut Dubai, siapa cakap dia mundur? Tapi dari segi yang lain, begitu mundurnya dia. Contoh, karena dihiasi dengan bangunan-bangunan yang begitu hebat, sehingga apa? Restoran tertinggi, tempat main judi tertinggi di dunia, ini tertinggi di dunia, tempat bermaksiat, pub tertinggi di dunia, semua tertinggi di dunia. Apa yang tertinggi di dunia? Kita kata itu maju, itu tak boleh sebut maju. Itu adalah orang-orang yang melakukan satu kerusakan di muka bumi. Minta maaf kalau saya kata Mekah hari ini. Mekah hari ini. Macam mana? Dulu Mekah tu tak cantik. Sekarang cantik. Ibu-ibu melihat Mekah hari ini dengan Mekah yang dulu sama ke tak sama? Dulu tak cantik. Tengok gambar ni tak cantik. Sekarang memang cantik. Kenapa ibu-ibu cakap sekarang memang cantik? Padahal Kaabah itu macam tu juga. Bangunan 4 segi berbentuk kubus berwarna hitam. Kainnya bertukar setiap beberapa tahun. Kenapa kita kata cantik? Oh, karena sudah ada jam kat situ. Betul tak? Kedatangan jam tu justru melambangkan satu ketidakcantikan. Karena ada unsur-unsur yang menutup keagungan sebuah Kaabah tadi. Kaabah itu lambang kerendahan. Kaabah itu lambang kehambaan. Tapi bila dibangunnya jam dekat situ, apa tower? Zam-Zam Tower. Yang ibu-ibu nampak apa? Ibu-ibu kagum kepada Kaabah yang 4 segi itu ke kepada yang atas tu? Ya, kita kagum yang besar tu lah. Sehingga kubus Kaabah yang berbentuk 4 segi tak ada apa benda. Iya. Jadi jangan merusak. Tapi kalau kita kata jangan merusak, itu bukan merusak Ustazah, itu membangun, memperindah, mempercantik. Kadang-kadang tindakan memperindah, mempercantik malah merusak. Di situ. Ada paham ke ibu-ibu? Faham Ustazah. Jadi itu saja kita punya Kaabah itu je. Itu sudah masalah besar sekali itu. Jadi bila dikatakan la tufsidu fil ardi, innama nahnu muslihun, kami tak merusak apa? Kami memperindah, kami mempercantik. Muslihun. Jadi kalau saya lah, saya tak belilah sejadah yang ada jam-jam tower tu. Buat apa? Buat apa? Itu lambang ketinggian, lambang kesombongan. Ya, sedangkan Kaabah yang dimaksudkan bila kita datang di situ, subhanallah. Kita harus menzahirkan rasa kehambaan. Tak suka pun nak ambil gambar kat situ.
Sebab kita tahu benda tu. Kita teringat ayat ni. Innama nahnu muslihun. Kami buat ni kerana kami nak buat perbaikan. Tak payah. Kalau kita fikir-fikir ya, negara yang tak perlu ada departemen pariwisata itu Saudi. Tak perlu ada departemen pariwisata. Pariwisata tahu ya? Pariwisata, pelancongan. Ya, kenapa? Panggil ke ada kementerian departemen pelancongan, ada ke tak ada ke, Mekah tetap akan dikunjungi sepanjang tahun selagi dunia belum kiamat. Dah, ya kalau kita Malaysia kenal lah Departemen Pelancongan, ada apa lagi? Apa lagi tu nama dia tu? MITE apa? Apa Ustazah lupa. Apa nama? Ya promosi tentang negeri kita, tentang hutan kita, tentang marga satwa kita. Tapi Mekah tak payah. Memang akan didatangi. Betul tak ibu-ibu? Saya cakap ni entah-entah berlebihan kot. Perlu Menteri Pelancongan untuk negeri Mekah, Madinah. Tak payah. Tak perlu. Tak perlu Ustazah. Tak perlu. Ya, tak perlu. Tutup je Departemen Pelancongan. Nak pergi tengok apa dekat situ? Ya, Allah sudah jadikan Nabi Ibrahim sebagai Menteri Pelancongan pertama. Ya, memanggil, menyeru, ya, wa'adzin finnas, serukan kepada manusia. Jadi tak payah manusia baru nak buat departmen pelancongan. Ya, nak menarik supaya orang datang ke Mekah kerana Zam-Zam Tower itu satu yang sangat tak kena. Tak kena. Ya. Tak ada Zam-Zam Tower, sudah ramai orang daripada dulu dan akhirnya apa? Adalah unsur-unsur kelainan yang ditanamkan, unsur-unsur ketinggian, kesombongan kepada perkara-perkara yang baru dibuat itu. Bukan Islam tu menolak kemajuan, pembangunan, perbaikan, bukan. Tapi tengok keadaan pada satu-satu urusan. Itu maksudnya. Jadi termasuklah salah satu yang dibagi contoh di sini adalah Fir'aun. Yang Allah kata innahu kana minal mufsidin. Apa yang Fir'aun buat? Ya. Fir'aun punya kota waktu itu bagus tak Ustazah? Bagus. Tapi apa yang Fir'aun buat? Ya. Merampas hak-hak keimanan seseorang. Merosakkan akidah orang. Membunuh, memalukan dan menghina semua-semua. Ini rosaklah. Tapi negeri pada waktu itu cantik tak Ustazah? Negeri Fir'aun pada waktu itu cantik tak? Cantik. Negeri Fir'aun pada waktu itu, negeri Mesir sangat cantik. Termasuk pembangunan piramidanya. Ya, boleh dikatakan negara yang maju. Buka surat. Apa semalam suratnya Kak Anja? Dukhan. Surah Ad-Dukhan. Surah 44. Surah 44. Bagaimana kita melihat tata kota bandar Fir'aun. Ya, macam mana? Surah Ad-Dukhan ayatnya ayat 17. Ayat 17. Walaqad fatanna qablahum qauma Fir'aun. Okay, Kak Mahiran tolong baca. Walaqad fatanna qablahum qauma Fir'aun. Ayat 17 ibu-ibu. Ayo cepat sedikit. Walaqad fatanna. Baca terjemahan. Muka surat berapa tadi? Muka surat 496. Oh, 496. Dekat bahagian bawah. Tak berapa stable. Kadang dengar suara, kadang tak dengar.
Okey, baca Kalau translation saja. Translation saja. Walaqad fatanna qablahum qauma Fir'aun. 14 ya. Ayat 14 betul? 496. Ayat Dan dia 17, ayat 17. 17. 17. Saya nak Saya baca translationnya translation saja. Ustazah. Translation. Walaqad fatanna. Okay. Dan sesungguhnya sebelum mereka, kami benar-benar telah menguji kaum Firaun dan Cuba telah tengok. datang Rasulun Karim. Telah datang Rasulun Karim. Seorang. dan telah datang kepada mereka seorang rasul, iaitu Musa alaihissalam yang mulia. Okey, walaqad fatanna. Fatanna. Fatanna itu Allah uji dengan kesenangan-senangan. Kesenangan-kesenangan. Bukan balauna, tapi fatanna. Menunjukkan Allah menguji. Fatanna itu macam kita sebut fitnah. Fitnatun, ujian yang menyenangkan. Kan mereka kesenangan, boleh buat sewenang-wenang. Walaqad fatanna qablahum qauma Fir'aun. Sebelum orang Quraisy ini menentang Rasul, sudah ada kaum-kaum. Salah satunya kaum-kaum yang hebat. Ya. An addu ilayya ibadallahi inni lakum rasulun amin. Translate. Musa alaihissalam berkata, serahkanlah kepadaku hamba-hamba Allah, iaitu Bani Israel. Sesungguhnya aku adalah utusan Allah yang dapat kamu percayai. Okey. Wa alla ta'lu 'ala Allahi wa alla ta'lu 'ala Allahi. Dan janganlah kamu menyombongkan diri kepada Allah. Inni atikum bisultanin mubin. Sesungguhnya aku datang kepadamu dengan membawa bukti yang nyata. Wa inni uztu bi rabbi wa rabbikum antarjumun. Dan sesungguhnya aku berlindung kepada Tuhanku dan Tuhanmu daripada ancamanmu untuk merejamku. Wa illam tu'binu li fa'tazilun. Dan jika kamu tidak beriman kepadaku, maka biarkanlah aku, iaitu memimpin Bani Israel. Okey, ini tawaran Musa kepada alaihi salam kepada Firaun. Fada'a rabbahu. Kemudian dia, Musa alaihissalam, berdoa kepada Tuhannya. Anna haula'i qaumun mujrimun. Sesungguhnya mereka ini adalah kaum yang berdosa, iaitu segera segerakanlah azab kepada mereka. Okey, ini pengaduan Nabi Musa kepada Firaun dan kaumnya. Fa'asri bi'ibadi lailan. Allah berfirman, oleh sebab itu berjalanlah dengan hamba-hambaku pada malam hari. Innakum muttaba'un. Sesungguhnya kamu akan dikejar. Nabi Musa disuruh keluar, disuruh berhijrah, keluar dari sini, nanti kamu memang akan dikejar ni. Okey, jadi ketika itu bila Allah suruh Nabi Musa keluar bawa Bani Israel, maka Allah katakan di situ bahawa Nabi Musa ini akan muttaba'un, akan dikejar oleh kaum Fir'aun. Yakni watrukil bahra rahwa innahum jundum mughraqun. Dan biarkanlah laut itu terbelah, sesungguhnya mereka tentera yang akan ditenggelamkan. Okey. Okey, selesai ya. Tengok, ini Allah ceritakan tentang Nabi Musa dan Fir'aun ini, macam mana dia kena buat dengan kelakuannya Fir'aun ini, iaitu menghindar sudah. Sudah saatnya untuk keluarkan. Nah, pada ayat 25 ni, Allah melukiskan tentang mereka tinggalkan bandar mereka yang cantik. Kam taraku min jannati wa uyun wa zuru'i wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin. Betapa banyak taman-taman dan mata air yang mereka tinggalkan. Menunjukkan apa? Negeri itu negeri yang subur. Terus wa zuru'i wa maqamin karim. Dan juga kebun-kebun serta tempat-tempat kediaman yang indah. Menunjukkan cantik tempat Fir'aun tu. Jadi kita boleh berkata tempat tu cantik tapi rosak. Apa yang rosak?
Itu la tufsidu fil ardi. Fir'aun tidak berpikir dia melakukan kerusakan sebab negeri dia cantik apa. Tapi kerusakan di sini merampas hak-hak keyakinan kaumnya, menindas. Ini adalah kerusakan. Dan last kali wa na'matin kanu fiha fakihin. Dan kesenangan-kesenangan yang dapat mereka nikmati di sana. Tapi Fir'aun termasuk orang apa? Mufsidin. Kadzalik wa aurasnaha qauman akharin. Demikianlah cerita Fir'aun ini. Akhirnya mereka tenggelam di laut sana dan kami telah mewariskan bandar itu kepada kaum yang datang selepasnya. Jadi Ustazah sedang menerangkan tentang janganlah kita melihat satu negeri yang cantik, indah, maju. Kita kata kita percantik tata kota bandarayanya. Tapi akidah spiritual pada rakyatnya tidak diurus. Itu termasuk yang Allah kata la tufsidu fil ardi. Jangan kamu membangun di sini, merusak di sana. Tidak membangun keimanan, hanya membangun gedung-gedung, mempercantik kota. Tapi kamu membiarkan akidah umat tu rosak, tu termasuk la tufsidu. Sebab when kita disebut macam tu, kita akan menolak, kita tidak buat kerusakan. Innama nahnu muslihun. Nah, ini adalah salah satu ciri kemunafikan. Jadi la tufsidu fil ardi. Dan orang itu bila ditegur dia kata, innama nahnu muslihun, kami buat perbaikan apa? Pembangunan apa? Siapa yang boleh simpulkan apa yang Ustazah katakan ni? Ke masih pening kepala? Boleh faham ke? Fariza? Boleh dilihat. Ya, kita mungkin menghias sesuatu tapi kita merusak dalam masa yang sama. Ini pun termasuk kita tak perasan ni kita melakukan satu kesilapan dekat situ. Dan ini banyak terjadi. Kita nak ajar seseorang begini dan begitu. Sementara kita lupakan hubungannya dengan Allah. Ini kan termasuk la tufsidu fil ardi. Jangan didik anak-anak kamu satu bidang ilmu ya tentang ekonomi, tentang macam mana berbisnes dengan manusia. Tapi dalam masa yang sama kamu lupa sebenarnya hidup adalah berbisnes dengan Allah. Nak jadi kaya sangat, kendati menipu orang. Berjaya tak kaya? Berjaya. Tapi merusak. Tak apa, nanti kalau saya berjaya, saya keluarkanlah zakat. Saya berinfaklah. Itu tetap dalam kategori la tufsidu. Okey, sudah? Sudah nampak Kak Anja? Nampak Ustazah, insyaAllah. Okey, Kak Mahiran boleh bagi sikit pendapat? Bagi sikit komen? Perasan tak kita perbuatan-perbuatan ni? Ya, kerana mereka melakukan kerosakan, iaitu Bani Israel tu, maka Allah telah mengusir mereka dan Allah memberikan negeri itu kepada orang lain. Dekat sini ada mention kepada kaum yang lain. Jadi itu pada Fir'aun secara umumnya. Kadang-kadang maksud saya sedang meng-highlight perkataan la tufsidu fil ardi. Jangan merusak di muka bumi. So kita pikir merusak ni merusak alam ke? Fir'aun ini tidak merusak alam. Fir'aun punya negeri cantik, tapi dia merusak akidah. So itu tergolong juga dalam jangan merusak. Tapi kerusakan pada bidang akidah itu kadang tak nampak sebab pembangunan maju. Katakan saya seorang pemimpin ya, saya membangun negeri ni, maju, rakyat punya ekonomi bagus, pendapatan per kapitanya hebat, bagus semua. Tapi terjadi kesyirikan, ya, di dalam situ penduduknya sombong-sombong, tidak mengenal tentang ketuhanan, tidak mengenal tentang kebaikan. Ini pun termasuk la tufsidu. Tentu kita heran. Loh, dia punya pemerintah itu rajin lah. Semua bagus ini dan itu. Di mana kerusakan yang pemerintah tidak menanganinya itu? Apalagi kita sudah nampak pembangunan di satu infrastruktur.
Sehingga kita kata di mana kita buat kerusakan? Innama nahnu muslihun. Tapi Ustazah yang paling jelas adalah negara-negara yang bukan Islam lah. Sebab dia punya leaders semuanya bukan Islam. Itu sudah satu kerosakan dari segi akidah dan sebagainya. Negara Islam tak ada. Negara Islam ada, tapi yang paling jelas lah pada saya, yang paling jelas bila negara tu bukan negara Islam. Ya. Itu Kadang totally sudah spiritualnya sudah habis. jadi pembangunan ini bukan hanya pembangunan pada ekonomi, ya kan? Ya. Struktur bangunan dibangunkan di zaman Rasul SAW. Mana ada bangunan tinggi? Tapi tengok bagaimana tamadun akhlak para sahabat. Hari ini bangunan tinggi berlomba-lomba, ya, berlomba-lomba nak paling tinggi di dunia. Tapi tengok akhlak, ya. Coba tengok akhlak. Sebuah keluarga hancur, pasangan suami isteri, ibu dan anak, anak dan ayah, jiran dengan jiran. Ini jangan merusak. Jadi saya sedang menonjolkan tentang pembelaan orang munafik, pembelaan yang akan dilakukan oleh orang yang ditegur, jangan merosak. So dia akan backup diri dia. Saya merosak apa? You tak nampak ke? I buat pembangunan ni bukan main bagus. I buat ni buat tu. Ya, tapi kamu merosak secara spiritual. Ya, secara kerohanian. Iaitu tamadun akhlak kamu hancur. Nah, di sini hubungan dengan Allah rusak. Ini pun adalah satu bentuk kehancuran yang sedang dilaksanakan. Nah, hari ini kita tengok handphone, teknologi. Ini kemajuan kan? Kan kemajuan. Apa yang tak boleh dengan handphone? Apa yang tidak boleh dengan handphone? Semua boleh. Sehingga kita tak perlu orang lain pun. Semua boleh buat dekat handphone tu. Lapar, ambil Grab food. Tak ada kereta, ambil Grab kereta. Apa lagi? Apa yang tak boleh buat? Rindu, video call, meeting boleh. Belajar pakai Zoom. Kan ini kemajuan. Boleh tak saya cakap ini kerosakan? Tak boleh. Tapi dalam masa yang sama, rosak kita dengan handphone ni. Betul tak? Apa yang paling dirosak oleh kita dengan handphone? Waktu. Waktu kita rosak habis. Memang maju di satu bidang, tapi kemajuan di bidang lain. Tengok, pergi mana-mana saya boleh mengaji, saya mengaji di handphone je. Kan maju tu. Tapi dalam masa yang sama, handphone juga merosak kita. Bila saya kecilkan lagi skop itu, kita lihat ni kemajuan. Apalagi aplikasi-aplikasi yang untuk anak-anak kita. Tengok, anak-anak kita. Seronok Ustazah, anak saya tu saya bagi handphone. Kalau saya ambil dia, saya call dia, dia angkat. Saya tak risau sebab saya boleh call dia dekat mana-mana. Saya tak risau. Tak risau satu perkara. Tapi yang dirisaukan tu yang patutnya tak terkata. Jadi menolong satu perkara, merosakkan 9 perkara. Inilah dia. Kita tak boleh cakap teknologi itu merosak. Malah menolong kita, malah memudahkan. Tapi dalam masa yang sama, sebenarnya kerosakan yang lebih besar. Dan siapa yang buat benda-benda ni? Adakah mereka punya maksud membuat ini karena untuk merosak? Kan tidak. Mereka tidak merosak. Tapi diselitkan unsur-unsur kerosakan. Ketika pengasas salah satu aplikasi tentang yang mainan anak-anak itu kan Brain Rot. Brain Rot. Ditanya macam kenapa buat ni Brain Rot? Dia punya nama aja Brain Rot. Dia kata memang tugas saya punya maksud untuk nak rosakkan anak-anak. Dia sebut seperti itu. Coba. Memang untuk kerosakan. Untuk menghancurkan generasi di hadapan itu. Dan hanya orang-orang yang ada planning saja yang bisa memegang kendali kuasa dunia. Yang lain ni dah rosak.
Yang lain ni macam apa itu? Ada satu budaya disebut asedia. Asedia atau asedicity itu dia hanya tunduk aja. Tunduk. Okey, okey, okey. Jadi pikiran sudah buntu, sudah lemah sebab benda yang hari ini kita tengok kan macam anak-anak kita. Kemajuan yang dicapai itu sedikit saja. Ada, bukan tak ada, tapi sedikit sekali. Lebih banyak menuju kepada kerosakan hubungan. Ya, begitu ya. Jadi perhatikan ya, ayat ini ayat yang sangat mustahak karena Allah sendiri jika memberitahu la tufsidu fil ardi. Sekarang kerusakan tu merata-rata hari ini. Kemudian terjadi satu respon, tidak. Kami membela diri. Innama nahnu muslihun. Ibu-ibu, perhatikan ayat 11 surah Al-Baqarah. Innama. Huruf innama terdiri daripada alif, nun, mim, alif. Innama. Innama. Qalu innama. Kalau saya buang huruf mim menjadi inna nahnu muslihun. Inna nahnu muslihun. Macam tak ada pengaruh kan? Betul tak? Macam tak ada pengaruh pun. Qalu inna nahnu muslihun. Kenapa masih ada innama di situ? Betapa berharga tak huruf mim di situ innama? Innama. Inna. Perhatikan ibu. Ya kalau kita tak belajar bahasa Arab memanglah kita tak nampak pun. Tapi sekarang katakanlah saya perlu orang yang tak belajar bahasa Arab pun. Contoh. Inna nahnu muslihun. Boleh je. Kenapa di situ ada innama nahnu muslihun? Ibu-ibu yang kita tak belajar bahasa Arab, kita tak boleh kesan perbezaan ada inna dengan innama tu. Tak terasa pun perubahan makna di situ. Ya kan? Tak terasa pun. Subhanallah. Ini menunjukkan perkataan innama di situ maksudnya. Apa yang kami buat, betul-betul Allah sedang menunjukkan bahawa, contoh A berkata kepada B, la tufsidu, jangan merusak di muka bumi. Kemudian B berkata, innama nahnu muslihun. Dia sedang menunjukkan bahawa, kau tak nampak ke? Huruf ma di situ menunjukkan aku tak ada tujuan lain aku tak ada tujuan lain melainkan satu-satunya tujuanku buat sesuatu itu memang untuk kebaikan. Jadi satu pembelaan terhadap perbuatan yang dilakukan menunjukkan bahawa sikap orang munafik ini sedang memberitahu bahawa apa yang saya buat ni, you tak nampak ke dia punya keuntungan? Sebab orang munafik itu, yang dia tunggu dan dia ambil adalah peluang. Peluang. Dan peluang yang dia ambil itu semata-mata menguntungkan dirinya. Kendati orang lain harus rosak, rugi dan hancur. Itulah rahsia huruf mim kecil di situ. Maksudnya, you tak nampak teknologi ini begitu membantu. Dan you sendiri perlu pada teknologi ini. Ya memang betul. Kita pun cakap, ya betul. Tapi menyelitkan tentang kerosakan itu, Allah zahirkan. Itu rahsia di balik innama. Sebab itu huruf mim perlu di situ walaupun hanya satu biji huruf saja. Dan kalau tidak ada ma di situ rosaklah ayat ini. Dia menjadi lebih longgar, ya. Menjadi lebih
santai. Sedangkan ayat ini bukan ayat yang santai-santai. Ayat ini satu ayat yang penekanan dekat sini. Innama, uh, seolah-olah Allah nak bagi tahu, kamu punya mata hati kena buka sebab setiap kemajuan ada di situ kerosakan yang akan diakibatkan. Contoh, dulu manusia punya tenaga diperlukan. Sekarang diciptakannya mesin-mesin, alat-alat menggantikan tenaga manusia. Kita seronok tak? Kita seronok lah. Contohnya apa? Dulu orang pergi basuh kain dekat mana? Dekat sana. Tuh, sungai sana. Sekarang diciptakan pipe-pipe air masuk ke rumah. Seronok lah. Siapa cakap tak seronok? Seronok. Tak payah pergi jalan kat sungai. Okey, dah lah basuh kain dekat rumah. Lepas tu sekarang diciptakan teknologi mesin basuh. Siapa yang tak suka mesin basuh? Siapa nak cakap itu kerosakan? Itulah kemajuan. Tapi dalam masa yang sama, dalam masa yang sama kan, hancur tak pakaian-pakaian tu? Semua kita masuk dalam mesin basuh. Ha? Karena malasnya kita. Jadi malas kita tu. Mesin basuh misalnya. Malas dah kita. Bobo je lah. Yang mahal, yang murah, bercampur dah kat situ. Kenapa? Senang. Senang. Akhirnya apa yang berlaku? Tengok dia punya kerosakan makin rosak, makin rosak, makin rosak. Pada satu perkara tu, Allah sedang menampakkan kerosakannya daripada keterpeliharaannya. Nah, orang-orang munafik, mereka selalu mempertahankan dirinya dengan perkataan innama yang Allah letak di situ. Allah sedang menjelaskan tentang kerosakan kamu tak nampak. Sebab kamu lebih melihat kemudahan, kesenangan yang ada di dalam satu-satu perbuatan atau satu perkara. So hari ini perhatikan benar-benar tentang innama nahnu muslihun. Nah, ayat selanjutnya ayat 12 Allah menolak statement mereka, mengatakan mereka melakukan kebaikan. Alah, ketahuilah. Di sini satu penekanan yang Allah kata, alah, wahai manusia, ingat, innahum humul mufsidun. Sesungguhnya orang-orang ini, mereka lah orang-orang yang membuat kerosakan. Innahum humul mufsidun. Boleh tak Allah gunakan ala innahum al mufsidun? Boleh. Kenapa humu di sini 2 kali? Innahum humu. Boleh je ala innahumul mufsidun. Atau ala innahumul mufsidun. Kenapa ada hum sampai 2 kali situ? Allah nak bagi tahu individu ini, kelompok ini memang kelompok yang ada tujuan merusak. Ala innahum humul. Tak payahlah ada humul kat situ. Dah double dah dekat situ. Penekanan bahawa kamu kena tengok orangnya dan matlamat, visi dan misi dia buat sesuatu. Ada tak di sebalik itu agenda yang tersembunyi dari orang-orang ini? Orang-orang ini orang-orang yang mana? Yang ada hatinya ada penyakit. Okey, boleh faham. Ibu-ibu, siapa cikgu BM kat sini? Coba dia nilaikan dulu dari segi grammar. Terjadi pengulangan pada humu. Boleh je innahumul mufsidun. Ala innahumul mufsidun. Boleh je. Tapi Allah tak buat macam tu. Innahum humul mufsidun. Masya Allah. Jadi boleh jadi dalam masa dia membuat sesuatu itu, dia menyelitkan agendanya merusak. Walakin la yash'urun. Akan tetapi mereka tidak menyadari. Siapa mereka di sini?
Mereka yang melakukan ke mereka yang diperlakukan? Yang melakukan. Hmm? Mereka Kalau yang mereka yang melakukan, kan mereka ada agenda. Jadi mereka tahulah. Tapi artinya gini ya, kita sendiri tak nampak, Allah nampakkan. Mereka yang buat itu, mereka tak sedari yang mereka diperhatikan oleh Allah. Itu maksudnya. Nah, mereka tak sedari yang Allah itu khabir. Ingat semalam kita belajar ya, Allah itu latifun khabirun. Allah maha halus mengetahui agenda itu, dan Allah dalam pada hari ini bila Allah kata tak mereka ini adalah orang-orang yang merusak. Mereka kata mereka orang yang baik. Tak Allah beritahu. Allah khabir. Allah beritahu kat kita. Wa ma hum yash'urun. Mereka tak nampak Allah itu mereka tak perasan. Mereka tak kisah Allah itu nampak agenda di sebalik perbuatan mereka. Seperti semalam Ustazah mengajar tentang khainatul a'yun. Pandangan mata yang berkhianat. Allah latifun khabir. Jadi 2 ayat ini dulu. Okey, tolong naik ke ayat 9 balik. Kenapa Ustazah suruh naik balik? Ya. Ayat ini, ayat 13 ditutup dengan walakin la yash'urun. Okey, ayat 9 punya hujung apa? Wama yash'urun. Sama ya? Sama Ustazah. Jadi bila kita melakukan sesuatu, Allah kata, kamu tak sedar ke aku ini latifun, maha halus, maha mengetahui niat kamu, bukan hanya perbuatanmu. Khabir, aku akan memberitahukan. Okay? Saya ambil dulu ayat 2 itu dulu. Ayat 11, 12. Saya pergi kepada surah Al-Munafiqun. Surah Al-Munafiqun adalah surah yang ke-63. Silakan ke sana. Ayat berapa Ustazah? Surah Al-Munafiqun, surah 63, ayatnya ialah ayat 1 je Ustazah nak tunjuk tu. Tajuknya pun orang-orang yang munafik Ustazah. Iya, memang tajuk ni tajuk orang munafik. Surah Al-Munafiq dalam satu surah. Okey? Ayat 1 ya. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Idza ja'akal munafiqun. Wahai Muhammad, idza ja'akal munafiqun, baca Kak Manja maksudnya. Apabila orang munafik datang kepadamu wahai Muhammad, Qalu nashhadu. mereka berkata, kami mengaku. Nanti. Okey. Kami bersaksi. Akan Innaka la Rasulullah. kami mengakui bahawa sesungguhnya engkau sememangnya Rasulullah atau pesuruh Allah. Diorang datang kepada Nabi SAW dan diorang kata, nashhadu, kami bersaksi, innaka la Rasulullah. Okay? Itu mereka punya dialog dengan Rasulullah. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Allah sememangnya mengetahui bahawa engkau ialah Rasulnya. Wallahu yashhadu. Serta Allah menyaksikan bahawa sesungguhnya pengakuan mereka, Innal munafiqina wallahu yashhadu innal munafiqina
lakadzibun. adalah dusta. Munafik itu benar-benar pendusta. Kan? Dah datang ni. Asyhadu an la ilaha illallah. Dah. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allah kata, kamu bersaksi. Allah juga yashhadu. Kamu nashhadu. Kamu berkata nashhadu innaka la rasul. Tapi Allah kata wallahu yashhadu. Allah juga bersaksi kebohongan kamu. Kamu bersaksi tentang Muhammad itu Rasul dan Allah juga bersaksi bahwa kamu berbohong pada masa yang sama. Jadi ayat selanjutnya berkata ittakhadhu aymanahum junnah. Ittakhadhu aymanahum junnah. Mereka menjadikan sumpahnya atau penyaksiannya atau akuannya sebagai perisai. Highlight perkataan junnah. Supaya mereka dipercayai, mereka selalu menggunakan aiman. Aiman tu apa? Sumpah. Kita kalau orang tu bersumpah, kita peluang untuk kita kata dia munafik tertutup. Betul tak? Tapi dia bersumpah lah Ustazah. Jadi sumpah selalu dijadikan sebagai alat yang disebut junnah. Junnah. Junnah ialah perisai untuk membela diri. Kalau ada kawan bersumpah Kak Manja percaya 100%. Betul tak? Ya dia bersumpah lah. Allah Betul. kata, memanglah. Sumpah tu selalu dijadikan sebagai alat supaya orang percaya padamu. Tapi kamu lupa. Kamu la yash'urun. Kamu tak perasan nih yang Allah ini melihat. Mereka selalu mengambil aiman sebagai junnah. Fasaddu an sabilillah. Lalu mereka menghalang dirinya dan orang lain untuk ikut jalan Allah. Innahum sa'a. Perbuatan mereka ini betul-betul sa'a. Sangat buruk. Makanu ya'malun. Itu sebabnya Allah kata zalika bi'annahum amanu. Perbuatan itu apabila engkau ayat berapa ni? Ayat 3. Perbuatan itu buruk sekali. Dan demikianlah. Ayat berapa ni? Ayat 3. Zalika bi'annahum. Karena mereka itu telah beriman. Mereka itu zalika bi'annahum amanu. Karena memang mereka sudah mengaku beriman. Lalu mereka thumma kafaru. Kemudian mereka kufur secara diam-diam. Kekufurannya tidak dinampakkan. Yang dinampakkan ialah sumpah. Jadi orang-orang seperti ini fatubi'a. Taba'a yatba'u artinya yatbi'u. Sorry. Taba'a yatbi'u Allah kunci mati. Maka fatubi'a ala qulubihim. Maka dikunci hati mereka itu akhirnya apa? Fahum la yafqahun. Mereka tidak bisa lagi diajar. Kalau diajar pun mereka tak faham-faham. Atau buat-buat tak faham. Tidak bisa lagi membedakan mana yang benar, mana yang salah. Jadi mereka datang kepada Nabi berkata, nashhadu. Dan mereka lupa. Allah juga yashhadu. Innal munafikina lakadibun. Dalam masa yang sama-sama bersaksi itu adalah kebohongan di pihak Allah dan kebenaran yang palsu di pihak mereka. Saya teringat kata-kata Imam Al-Ghazali, apabila kita berdiri di hadapan Allah untuk solat dan hati kita itu tidak khusyuk, itu kita seperti orang yang sedang memulakan pembohongan terhadap Allah. Itu yang saya risau tu. Di masa yang sama kita lihat, dia ni rajin solat. Dia ni rajin awal waktu. Tapi bukan kerana Allah, dalam masa yang sama Allah sedang melihat kebohongannya. Jadi bukan kelillahi ta'ala hanya. Kamu telah memulakan kebohongan 5 kali sehari kepada Allah.
Sebab hati kamu tidak, atau solat kamu tidak mengubah kamu jadi orang yang baik. Solat, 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 tapi jahat, jahat, jahat. Solat, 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 bohong, bohong, bohong. Jadi solat yang tidak merubah. Itu adalah satu permulaan takbiratul ihram diiringi dengan kedustaan. Ya, kita cuma lihat orang itu pergi masjid, solat, tapi kita tidak tahu riak yang keluar dari hatinya, ujub yang keluar dari rasanya. Ya, kita kan tak nampak. Tapi manusia la yash'urun, manusia tak perasan, tapi Allah tahu. Wal'iyadzubillah. Semoga Allah selamatkan kita daripada keburukan-keburukan sifat ini yang menjadi satu sifat yang menempatkan manusia fi darkil asfal minan nar. Wal'iyadzubillah. Takut kan? Takut, sungguh-sungguh kita takut. Jadi kita bukan takut dengan neraka aja, kita takut dengan diri kita sendiri. Betul ke saya ni? Ya Allah, bantulah saya ya Allah. Ya Allah, ajirna minan nar. Ya Allah, a'udzubika minan nifaq. Minan nifaq. Lindungi kami daripada kemunafikan. Sifat yang dibuat-buat. Jadi menipu Allah di sini. Ya, dan Allah kata mereka tak perasan mereka menipu Allah. Kita masuk pada surah Al-A'raf ayat 85. Ayat 85. Surah 7. Surah 7 ya, surah Al-A'raf. Okay, stand by, translate ya. Wa ila madyana akhahum Syu'aiba. Cerita tentang Nabi Syu'aib dan kaumnya. Kepada penduduk Madian, kami utuskan saudara mereka Nabi Syuaib. Qala ya qaumi abudullaha. Dia berkata, wahai kaumku, sembahlah Allah. Okey, ini Nabi Syuaib sedang meluruskan bahagian akidah ya. Malakum min ilahin ghairuh. Tiada Tuhan yang kamu sesungguhnya marahim. Malakum min ilahin ghairuh. Tidak ada Tuhan. Tidak ada Tuhan yang kamu tidak ada Harus Tuhan sembah terus kamu melainkan sembah dia. selain Allah, selain Dia. Qad ja'atkum bayyinatum mir rabbikum. Sesungguhnya telah datang kepada kamu keterangan yang nyata daripada Tuhan kamu. Okey. Sekarang Nabi Syuaib memberitahu keterangan itu salah satunya bahagian syariah. Apa bahagian syariah yang sedang diluruskan oleh Nabi Syuaib? Fa'auful kaila wal mizan. Sempurnakanlah sukatan dan timbangan. Jadi mereka ini adalah orang-orang yang suka menipu dalam bidang ekonomi. Wa'auful kaila wal mizan. Yang kedua, wala tabkhasun nas Janganlah asya'ahum. Janganlah kamu kurangkan bagi manusia akan benda-benda dan perkara yang menjadi haknya. ini kan nampak ini syariah kan? Menipu dalam timbangan. Auful kaila wal mizan. Wala tabkhasun nas asya'ahum. Yang ketiga, sambung. Sambungkan je. Panjang ni. Mana? Wala taqaudu. Wala tufsidu fil ardi. Okey, wala tusrifu fi ardi. Itu perintah ketiga. Wala tufsidu fil ardi. Kita sedang berbicara tentang tufsidu ni. Ya, betul. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Dan janganlah kamu berbuat kerosakan di muka bumi sesudah Allah memperelokkan kejadiannya. Highlight. Janganlah merusak di muka bumi setelah Allah berkasih bagus-bagus bumi ini ke kita. Sama dengan kita masih baby.
Cantik kaki, tangan, kulit. Bila membesar rosak ini, rosak itu. Betul tak? Ha. Kita tengok baby-baby tu. Bila lahir cantik je. Lama-lama habis dah sudah. Kakinya sudah mulai kasar. Luka sana, luka sini. Tak dijaga. Tambah lagi sudah mulai. Ya tua itu natural lah. Kulit akan berubah ya. Tapi maksudnya banyak kita buat kerusakan terhadap diri kita, orang lain. Allah kata la tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Dzalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Demikian itu lebih baik bagi kamu jika kamu benar-benar beriman. Jadi perintah jangan merusak ini sejak dulu kala lagi. Sejak dulu kala lagi. Sejak Nabi Adam lagi. Ya, sejak Nabi Adam lagi. Jangan melakukan fasad. Okey, Bibu. Salah satunya merusak di muka bumi. Salah satu lagi yang saya nak tunjuk ialah surah At-Taubah. At-Taubah 102. Surah 9, 102. Ya, surat 9, 102. Okey, Ustazah. Wa akharun ayat 9 ya. Surah 9 ayat 102. Harun. Surah At-Taubah. Ya, Ustazah. Dapat. Nak baca ke, Ustazah? Tak. Saya nak ayat 101 dulu. Okey. Baca translation dulu Kak Manja ayat 101. Dan antara orang yang di sekeliling kamu daripada orang Arab Badui ada yang bersifat munafik. Okey, stop. Wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun. Muhammad, di sekitar kamu ni ada banyak tau orang munafik. Wa min ahlil Madinah. Mereka munafik sebahagian dari mereka. Demikian juga sebahagian daripada penduduk Madinah. Nabi tak tuduh-tuduh orang Allah sendiri yang bagi tahu. Wa mimman haulakum minal a'rabi munafiquna wa min ahlil Madinah. Hati-hati. Di sekitar kamu ini ada orang munafik. Daripada Al-A'rab. Orang-orang Arab Badui, Arab pedusunan. Wa min ahlil Madinah juga. Penduduk Madinah. Di antaranya ada orang munafik. Maradu 'alan nifaq. Maradu 'alan nifaq. Dan mereka telah sebati pada diri mereka dengan kemunafikannya itu. Na'udzubillah. Mereka balik-balik munafik balik. Munafik lah. Maradu, dia kata sebati terus-terus je. La ta'lamuhum. Mereka tidak mengenal engkau atau kamu tidak mengenali mereka. Muhammad, engkau tak kenal mereka. Coba tengok. Kalau Nabi Muhammad tak kenal orang munafik, apalagi kita. Kita, ya betul. Kemudian Allah kata, nahnu na'lamuhum. Tetapi kamilah yang mengenali mereka. Simpan baik-baik ayat ni ya. Simpan baik-baik ayat ni. Kamu tak tahu mana dia orang, tapi kami tahu. Makanya kami bagi tahu. Sanu'adzibuhum marratain. Kami akan mengazab mereka 2 kali. Thumma yuradduna ila adabin azim. Kemudian mereka dikembalikan kepada azab yang sangat besar. Wa akharuna atarafu bidunubihim. Dan sebahagian yang lain mengakui dosa-dosa mereka. Khalatu amalan salihah. Mereka telah mencampur adukkan amalan yang baik. Awas, ini kita takut. Jangan-jangan sifat ini ada kepada kita.
Khalatu. Khalatu. Ramai kita yang campur aduk amalan baik kita dengan amalan buruk. Highlight perkataan akharuna di antara mereka i'tarafu bizunubihim. Dia tahu dia buat dosa. Bahkan khalatu amalan salih. Dia pergi campur amalan baik dengan amalan salih. Ayat 102 surah At-Taubah. Bermula dari ayat 101. Ada orang lain juga dia akui dia dosa. Lepas tu dia orang juga mencampur adukkan perbuatan yang baik dengan yang buruk. Amalan salihan. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Mudah-mudahan Allah Bukan. Itu menyampurkan tadi tak habis tu. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Sayyi'a itu perbuatan buruk. Dicampurkan amalan. Khalatu amalan salihah. Dia campur itu dengan akhara sayyi'a. amalan yang buruk. Akhara sayyi'a. Sayyi'a itu buruk. Kemudian Allah beri satu harapan di sini. Asallahu, mudah-mudahan Allah ayyatuba alaihim, menerima taubat mereka. Jadi taubatlah. Nak buat macam mana? Nak buat apa lagi? Ya taubat. Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Itu dua ayat tentang orang-orang Ahlul Madinah dan orang-orang Arab. Tapi ayat 101-102 itu berbicara tentang kemunafikan ya. Atasnya surah At-Taubah ayat 100 ini khas ayat yang bercakap tentang orang-orang muhajirin as-sabiqunal awwalun. Itu grup yang hebat tu. Ayat 100 tu grup yang hebat. Terkenal tu ayat as-sabiqunal awwalun, orang-orang yang terdahulu masuk Islam. Itu adalah minal muhajirin wal ansar, itu dia dapat pujian. Ya, itu ayat 100. Jadi orang munafik ini mereka punya usaha tahu. Punya usaha yang sungguh-sungguh mereka menisbatkan diri mereka itu pada sifat yang paling baik dan indah. Dan mereka selalu menutup atau mengelakkan atau bahkan menjadikan sumpah aiman sebagai tameng. Tahu tameng? Perisai. Untuk menutup perbuatan munkar mereka. Baik itu kepada kawannya atau kepada Rasulullah sendiri. Tapi Al-Quran menyatakan hakikatnya. Memperlihatkan kepada Rasulullah tentang pengetahuan Allah meliputi ke segala penjuru hati manusia. Al-Quran menyatakan ya, memperlihatkan keburukan-keburukan mereka dan menyangkal pengakuan-pengakuan mereka untuk berbuat baik. Dan akhirnya Ibu, saya sampailah pada ayat mana tadi? Siapa? Fariza, ayat 60 Anissa ya? Anissa tadi kan dikatakan ayat 60 ya? Ya betul Ustazah. Okey, baca Fariza ayat 60. Ayat 60. Okay, saya baca je lah ya. Alam tara ilal ladina yaz'umuna annahum amanu. Baca translation Fariza. Tidakkah engkau wahai Muhammad perhatikan orang munafik yang mendakwa bahawa mereka telah beriman? Annahum amanu, bahawa mereka telah beriman. Annahum amanu. Beriman terhadap apa? Bima unzila ilaika
Wa ma unzila min qablik. Beriman kepada Quran. apa yang diturunkan kepadamu dan apa yang diturunkan pada sebelummu. Yuri yuriduna ayyatahakamu ila taghut. Sambung Fariza. Mereka hendak berhakim kepada Taghut. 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 Faqad umiru ayyakfuru bih. Padahal Padahal mereka telah diperintahkan supaya mengingkari Taghut itu. sepatutnya mengingkari taghut, bukan beriman. Wa yuridu syaitan ayyudillahum dhalalam ba'ida. Manakala syaitan pula sentiasa hendak menyesatkan mereka dengan kesesatan yang sejauh-jauhnya. Syaitan pula jadi satu perantara. Jadi kamu pernah tengok ke? Tidakkah kamu lihat mereka mengaku yaz'umuna annahum amanu. Mereka beriman pada kitab yang Quran yang turun padamu, beriman pada yang dulu-dulu punya kitab, tapi sebenarnya mereka tidak beriman. Mereka yatahakamu mengambil atau berhukum kepada tagut. Okey, siapa tagut di sini, Bibu? Tagut. Tagut ialah apa saja yang menjauhkan manusia daripada Allah, itu tagut. Berhakim kepada selain Allah. Siapa yang dimaksud di sini? Kalau secara khusus, manusia yang disebutkan di sini ialah seorang yang bernama Ka'ab bin Ashraf. Ka'ab bin Ashraf. Nanti Bibu cari siapa itu Ka'ab bin Ashraf. Ya. Mereka tak nak beriman kepada, berhakim kepada Nabi Muhammad, tapi mereka berhakim kepada tagut yang Allah sebutkan di situ. Kalau kita lihat asbabun nuzulnya, Ka'ab bin Ashraf. Siapa ini Ka'ab bin Ashraf? Ibu-ibu boleh cari. Dia orang Yahudi, ibu-ibu, yang berada di Madinah, ya. Ini terkenal sebagai musuh besar Islam ni. Ya, dia keturunan daripada apa namanya? Dia seorang ahli politik. Saya ada bahas tentang Ka'ab ini. Ya, dia suka menghina Rasulullah. Cari Ka'ab bin Ashraf. Dia pendeta Yahudi juga ya, Ustazah? Dia bukan pendeta. Dia bukan pendeta. Dia ini apa namanya? Lebih kepada penyair. Ya, dia bukan pendeta. Dia penyair. Dia orang yang berduit. Dia ahli politik. Dia seorang yang apa ya? Dalam bidang politik dia seorang yang licik. Ya, politikus yang licik. Dan dia orang golongan elit dari bangsa Bani Nazir dia ni. Kabilah Yahudi terbesar di Madinah. Ka'ab bin Ashraf. Dia suka buat-buat puisi, nanti dia sindir-sindir Rasulullah. Dia memperdaya kehormatan perempuan. Ini dia lah. Dia pergi ke Makkah, dia hasut orang-orang Makkah, kabilah-kabilah Arab untuk bersekutu dan menghancurkan Nabi Muhammad. Dia lebih banyak kepada menghasut melalui syair-syair. Dia tidak menggunakan fizikal, ya, menyerang secara fizikal, tidak. Dia menyerang dengan tulisan-tulisannya. Jadi dia menghancurkan Nabi SAW dengan lisannya. Lisannya adalah senjatanya. Dan dia ni terbunuh bukan dalam perang, ditikam. Ditikam ketika malam hari. Ya, mereka buat satu trik untuk konon-konon nak bincang lah, nak ngopi lah, nak ni, tapi sekalian dia orang tikam dan matilah Ka'ab. Nanti boleh cek siapa itu Ka'ab bin Ashraf. Okey, Bibo.
Jadi mereka berkata bahawa syaitan juga telah turun kepada orang-orang seperti ini melalui puisi-puisi mereka. Kata-katanya yuridu asyaitanu ayyudillahum dalalan ba'ida. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallah, jika dikatakan kepada mereka, "Mailah berimanlah kepada apa yang diturunkan kepada Allah diturunkan dari Allah untuk Rasul." Maka ra'aital munafiqin, kamu akan melihat orang-orang munafik ini yasudduna anka sududa. Mereka akan macam menoleh tempat lain. Mereka akan buat satu body language. Mereka tinggalkan Rasulullah. Mereka tinggalkan seruan itu. Yasudduna anka sududa. Mereka benar-benar berpaling. Fakaifa idza asabathum musibatun? Apa jadi? Bagaimana bila mereka ditimpa musibah? Yang mana musibah itu mereka tempa sendiri. Bima qaddamat aydihim. Thumma ja'uka. Kemudian mereka mendatangi Nabi Muhammad. Sekali lagi mereka yahlifun. Mereka bersumpah billah. Selalu mereka akan datang kepada Nabi bersumpahlah inilah itulah. Ya, yahlifuna billah. In aradna illa ihsana wa taufiqa. Kami ni bukan apa. Kami nak buat ihsan. Kan itu garis bawah ya. Ayat 62. Mereka akan datang kepada Nabi. Sedangkan Allah tahu apa yang ada dalam hati. Karena itu Muhammad ambil sikap berpaling daripada mereka. Berikan mereka apa namanya? Datang mereka kepada Nabi. Mereka sekali-kali tidaklah engkau mendengar kecuali mereka akan berkatakan kami tidak menginginkan in aradna illa ihsana wa taufiqa. Kita nak kedamaian, kita nak muwafaqah dengan engkau, kita nak ihsan je. Okey, ibu-ibu, ayat ini seiring sama lebih kurang dengan ayat yang tadi saya baca dalam surah Al-Baqarah, innama nahnu muslihun. Senaraikan dengan cantik, innama nahnu muslihun, yang ini in aradna illa ihsana wa taufiqa. Okey, Bibu, pada ayat selanjutnya Allah ajar bagaimana untuk face them, untuk macam mana nak berhadapan dengan orang macam ni. Nak deal macam mana orang ini, Ustazah? Dia kata dia nak ihsan dan taufiqa. Allah kata ulaika alladhina ya'lamullahu ma fi qulubihim. Orang-orang ini Allah tahu apa isi hati mereka. Tapi sikap yang kamu ambil fa'arada anhum. Allah suruh berpaling. Jangan layan lagi dah. Kalau orang macam ni, jangan layan. Fa'arada anhum. Engkau kena berpaling dari mereka, tapi ingat kau ada tugas. Wa'izuhum. Bagi mereka nasihat yang baik. Bukan putus hubungan. Wa'izuhum. Wa qul lahum fi anfusihim. Katakanlah kepada mereka ke dalam jiwa-jiwa mereka dengan qaulam baligha. Kata-kata yang menusuk hatinya. Maksudnya yang sampai ke hati. Maksudnya you ikhlas nak cakap benda yang baik kat diorang. Di sini dikatakan qaulam baligha. Sekian pengajian hari ini. Ayat ini cukup indah karena bukan hanya disuruh berpaling tapi disuruh wa'izhum. Ayat ini bukan hanya membongkar sifat-sifat orang munafik, tapi Al-Quran mengajarkan kepada Nabi Muhammad tentang sikap yang harus diambil. Yaitu a'rid anhum. Ada kata a'rid anhum ya, Ibu? Fa'a'rid anhum. Tinggalkan saja mereka, tapi jangan tinggalkan tinggalkan saja mereka, maksudnya hubungan dibatasi,
dikurangi, diminimalis, diminimalisir. Minimize. Diminimaliskan, dikurangkan, tetapi jangan tinggalkan mereka dengan sesuatu melainkan nasihat. Nasihat. Mau'izah. Wa'izhum. Dan ketika berurusan dengan mereka, gunakan kata-kata yang tidak berbelit-belit. Gunakan qaulan baligha. Qaulan baligha. Perkataan yang sampai ke jiwa mereka. Perkataan yang berkesan. Maksudnya mereka terasa. Sehingga ada harapan untuk mereka berhenti dari kemunafikan itu. Karena apa? Orang munafik ini sebagian hatinya sudah ada iman. 50% iman, 50% tidak iman. Jadi mereka in between. So, Allah tetap masih menunggu pertaubatan mereka. Ibarat saya menuang air di satu cawan. Saya tidak menuangnya penuh. Saya menuangnya setengah saja di gelas. Kan? Di gelas. Bila air itu hanya cuma setengah saja di gelas, ibu-ibu akan cakap apa? Ada setengah. Atau ibu-ibu berkata, hai, tinggal setengah. Kak Manja cakap apa? Saya menuang air di gelas. Saya tak tuang penuh. Saya tuang betul-betul tengah-tengah. Ibarat hati orang munafik, dia ada iman sikit. Dan dia juga ada kekosongan jiwanya. Jadi kalau kita nak buat dia baik, kita kata apa? Ada air itu setengah. Kalau kita menanamkan keputusasaan, kita kata ya tinggal setengah aja. Masih ada setengah atau ya tinggal setengah. Jadi Allah kata wa'izhum, ajak mereka, ajar mereka, berikan pada mereka mau'izah dan tinggalkan mereka dengan qaulan baligha, perkataan yang sampai. Mudah-mudahan asallah, ada kata asallah tadi kan? Mudah-mudahan Allah akan menerima pertaubatan mereka. Kemudian Kak Norma pula. Kak Nora sudah baca Abdullah bin Salul? Beri sedikit keterangan, cepat sikit, saya bagi masa 5 minit. Siapa itu Abdullah bin Ubay bin Salul? Tadi kita dah dapat satu orang, simpan nama ini Ka'ab bin Ashraf. Itu tugas ibu-ibu cari pula Ka'ab bin Ashraf itu siapa? Senang kan nak cari Google? Cari Wikipedia. Ka'ab bin Ashraf. Yang disebutkan tagut di sini yang dimaksudkan secara khusus Ka'ab bin Ashraf. Yang menyerang Nabi dengan lisannya. Puisi-puisinya. Strategi-strategi politik nak menghancurkan Nabi SAW. Okay, mana Kak Nora? Cepat sikit Kak Nora. Ustazah ada kelas lagi ni. Coba. Bismillah. Ka'ab bin, siapa tadi? Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul. Tokoh munafik yang paling terkenal sekali. Tolong senaraikan nama-nama orang dalam catatan ibu-ibu itu. Catatan ibu-ibu itu. Tolong. Senarai nama-nama orang munafik. Hari itu kita sudah sebut Abdullah bin Salul. Hari ini Ka'ab bin Ashraf. Kita nak tahu dia orang, apa dia orang buat. Apa yang dia orang buat kepada Rasulullah. Jangan tak kenal. Ada? Jangan baru cari sekarang ibu-ibu. Ustazah suruh baca itu lama dah. Ustazah minta maaf, Kak Nora sedang ada hal sekejap. Oh, okey. Ibu-ibu kalau Ka'ab bin Ashraf, dia daripada Bani Nazir ya. Orang, okey saya nak bagi tahu di Madinah itu, Madinah itu nama awalnya Yathrib. Di situ ada banyak orang munafik. Tadi kan ada tulis Ahlul Madinah kan? Okey, di Madinah itu ada 2 suku yang terbesar, Aus dan Khazraj. Ini bukan orang Yahudi, Aus dan Khazraj bukan orang Yahudi. Orang Yahudi yang di Madinah ialah Bani Nazir
Bani Qainuqa dan Bani Quraiza. Itu 3 bani itu. Ada banyak tapi ini yang paling besar. Aus dan Khazraj bukan orang Yahudi. Mereka bukan Yahudi. Nah, tadi Ka'ab bin Ashraf dari sana, Bani Yahudi. Bani Nazir sana. Tapi Abdullah bin Ubay bin Salul, dia bukan orang Yahudi. Di situ. Dia daripada Aus dan Khazraj sini. Dia orang munafik, tapi dia dari kabilah Khazraj. Khazraj ini Arab ya, bukan Yahudi ya Ibu. Jadi kena bagi dua tuh. Belah kanan Aus Khazraj, belah kiri 3 bani itulah. Ka'ab bin Ashraf dari yang 3 ini. Nadir. Ubay bin Salul daripada salah satu suku Khazraj. Khazraj. Yang bergaduh selama 300 tahun nih. Aus dan Khazraj adalah kelompok Arab yang diadukan oleh orang-orang Yahudi. Mereka bermusuhan hampir 300 tahun. Nah, Abdullah bin Salul dari sini. Dari Bani Khazraj. Dari suku Khazraj. Abdullah bin Salul ni sebelum Nabi SAW hijrah, dia adalah tokoh utama, dinobatkan sebagai pemimpin dekat Khazraj ni. Ya. Nah, sehingga itu ketika Rasulullah datang menjadi buat piagam Madinah, salah seorang ketua negara di Madinah ini ditunjuk sebagai ketua negara, yang paling sakit hati ialah siapa? Itulah Abdullah bin Salul lah. Ya. Dia lah sebab apa kedudukan dia merasa tercabar. Tergugat. Timbul hasad dan benci kepada Nabi Muhammad. Jadi terpaksalah dia masuk Islam agar supaya dia diterima oleh masyarakat dia. Tapi dalam hatinya memang dia tak beriman pun. Dan bahkan dia menjadi kepala pada golongan munafik. Tadi saya baca surah Al-Munafikun yang surah yang ke-63 itu kebanyakan ceritanya cerita Abdullah bin Salul. Ibu-ibu, Abdullah bin Salul juga disebutkan menjadi provokator kepada perang Uhud. Ya, dia bersekutu dengan Abu Sufyan ya. Dan sebagai orang Madinah, orang Yasrib ya, dia tak suka orang Makkah datang jadi presiden, jadi ketua negara di Madinah. So dia selalu menghasut penduduk Madinah. Mana boleh orang luar jadi kita punya Perdana Menteri. Macam itulah. Masa orang luar jadi kita punya presiden? Sepatutnya yang jadi ketua negara itu adalah saya. Saya adalah ketua sebelum datangnya Islam. Jadi kebencian itu menjadikan dia penggerak utama yang menyebarkan berita-berita palsu. Termasuk yang paling heboh sekali, Abdullah bin Salul meniupkan berita fitnah kepada Sayyidatina Aisyah. Yang kita lihat dalam surah An-Nur. Yang Aisyah kena fitnah tu, hadisul ifki. Abdullah bin Salul lah dia punya channel penggerak isu itu. Selamat membaca tentang dua tokoh Abdullah bin Salul. Letak dalam buku itu senarai. Karena akan bertambah nih. Senarai orang munafik itu akan bertambah namanya. Seiring dengan pengkajian ayat-ayat. Surah Al-Munafikun kebanyakan Abdullah bin Salul. Kalau tagut dalam surah An-Nisa tadi Ka'ab bin Ashraf. Ya, jadi Ibu, ayo. Kalau di tangan kita ada handphone yang boleh kita dapatkan melalui informasi melaluinya, boleh kita gunakan ya. Tapi kita kena ambil sumber-sumber yang tepat. Contohnya apa? Maktabah Syamilah, Wikipedia, itu boleh. Sebagai alat bantu saja, bukan pengganti ya. Yalah, nak pergi masuk library, mustahil lah kan. Saya suruh pergi library UIA. Pergi ke? Pergi library UTM. dalam online, dalam handphone kita ada Maktabah Syamilah. Atau lebih tepatnya kita boleh ambil Wikipedia lah. Ya. Okey.
Baik, Ustazah. Okey, sekian pengajian yang kita buat hari ini. Ya, ini kita sampai pada mengakui melakukan kebaikan tapi sebenarnya mereka melakukan al-ifsad atau al-fasad. Keburukan-keburukan. Sekian, semoga dapat ilmu yang baru hari ini. Hari baru, ilmu baru, iman diperbarui dan Islam semakin cantik dalam diri kita. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Hadanallahu iyyakum ajmain. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi was sabar. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ya rabb nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah alamin. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Ustazah. Terima kasih, Fariza. Aliza bagaimana? Terima kasih. Bercuti?